Sir, kuhanin nyo na lang yung order nyo, sir, para tapos taas. Order nyo to, sir, kaya humihinto ako sa kuhan nyo, sir. You never park in front of the gate. Sir, wag ka na yung kayo pag-argo, sir. I don't know. Got him! Got him! Really, nigga? You serious? Okay. Nagpark yung kwan doon, sir. Doon dapat ako magpa-park eh. Pababa. Sus ko po, order nyo to, sir. Balik mo. Oh. Eh, bayad na to, sir, oh. Sa'yo na. Tanggapin nyo na, sir, para hindi na ako kumaan, sir.